Caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. July thla nithum Nilini Baibal Thiang relnak Efesa a ngan pahnih a hme 19 in 22 tiang. Cucaah nannih Jentail mi hna, ramdang mi le khual nan si ti lo. Pathian mi hna he cun laikhat nan si cang i Pathian innchungkhar chungmi nan si cang. Nannih zong lamkaltu hna le profet hna nih a hram an rak bunhmi cung i sakmi inn nan si ve cang i a killung cu Khrih Jesuh kha a si. Inn cu a ningpi in i ṭhen lengluang loin hmunkhat ah a dirtertu cu amah kha a si i Bawipa biakinn tling ah a chuahchantu cu amah ṭhiamṭhiam kha a si. Amah he nan i pehtlaihnak thawngin nannih zong hawidang vialte he Pathian nih a Thlarau in a um hnawhmi inn ah ser nan si cang. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan pakul a hme 24 in 29 tiang a biatlangpi Jesuh le Thomas. Zultu 12 lak i aa telmi Thomas, faphir timi kha Jesuh a rat ah khan an sinah a rak um lo. Cucaah zultu dang nih khan Bawipa kha kan hmuh tiah an chimh. Thomas nih cun a thawh hna i, A kut i thir hmaneh kha ka hmuh hna i cu thir hmaneh le a hnak kha ka kut in ka tongh hna lo ahcun ka zum lai lo, tiah a ti hna. Cu hnu zarhkhat ah khin a zultu hna cu inn chungah khan an um ṭhan i Thomas zong kha a um ve. Innka cu an hrenh dih hna. Sihmanhsehlaw Jesuh cu a rung lut i an lakah khan a dir. Nan cungah daihnak um ko seh, tiah a ti. Cun Thomas cu a thawh i, Hika ah hin ra law ka kut hi zoh tuah hna, cun ka hnak kha ka tawng tuah. Zum loin um ti hlah, zum cang ko, tiah a ti. Thomas nih cun ka Bawipa le ka Pathian, tiah a ti. Jesuh nih cun, Na ka hmuh caah na ka zumh, sihmanhsehlaw keimah hmu loin a ka zummi hna caah cun lunglawmh awk a va si dah, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. July nithum Mithiang Thomas zabu pakhatnak lamkaltu. Inn muisam suaitu le tlangtlatu hna zohkhenhtu lamkaltu mithiang Thomas cu Galilee khuami sifak innchungkhar in a chuakmi a si. Pathian cungah dawtnak nganpi a ngei i amah caah thih ngamhnak lungthin fakpi in a ngeimi a si. Asinain Jesuh Khrih a thih hnu ahcun a dang lamkaltu hna he aa ṭhen i a dang tein a um caah Jesuh Khrih thihnak in a tho ṭhan cang timi thawngpang kha a rak zum lo. Cucaah lungawṭawm a ngeimi Thomas tiah min an rak pekmi a si. Bawipa Jesuh a langh zarhkhat a rauh ah voihnihnak a lang ṭhan i Thomas kha ka hma hna ah na kutdong sawh tuah hna, ka zum tuah tiah a rak ti. Thomas zong nih ka Bawipa ka Pathian tiah a rak ti ve. Hi zan ah Jesuh nih nang cu na ka hmuh caah na ka zumh, keimah kha ka hmu loin a ka zummi caah cun lunglawmh awk a si dah tiah a ti. Johan a ngan pakul a hme 24 in 29. Thiang Thlarau a rong ṭum hnu Pentecost ni hnu ahcun Thomas kha an tlaih i India siangpahrang Candiford sinah sal in a phan tiah hlan pupa tuanbia ah kan hmuh. Inn muisam suainak lei ah a thiam tuk ning kha an theih tikah siangpahrang pa nih Thomas kha aa dawh ngaimi siangpahrang inn sakpiak dingah a fial. Siangpahrang a um lo karah Thomas nih a rianṭuan man a hmuh hngami phaisa vialte kha misifak hna kha a ṭhenh dih hna. Siangpahrang pa a rak phan i a saktermi inn kong kha a hal tikah Thomas nih, Ka bawipa, na siangpahrang inn cu atu ah hin na hmu kho rih lai lo. Hi vawleicung in naa ṭhen tik lawnglawng ah na hmuh te lai, tiah a ti. Cu tikah siangpahrang pa cu a thin a hung tuk i a nun lio bakin a vun hawk dih u tiah order a pek hna. Asinain siangpahrang i a naupa nih Thomas cu siangpahrang pa caah vancung ah an remhpiakmi inn kha ka mang ah ka hmuh tiah a ti caah Thomas cu thihnak in a luat ṭhan. Siangpahrang pa nih Thomas cu a thlah i a mithi tampi hna he tipilnak a in. A hnu ahcun Thomas cu India rampi kha cul in thawngṭha bia a chim. Cu hnu ah Meitei siangpahrang pa nupi kha a zia a thlenter i Khrihfa ah a luhter caah siangpahrang pa he an i rem lo. A hnu bik ahcun tlangpar pakhat ah an kaipi i cuka ahcun thihnak a in. Mithiang Thomas min a pumi vialte Happy Feast Day tiah RVA Hakha in nan kut kan in tlaih hna. Kan ciami lennak khuapi ram dawh ka cuan i cu hmun ah van ni thiang nih tlantu an thangṭhat. Cu hmun nuam tlan ciami hna lawmi lennak cu zungzal ka ram ding i Bawipa sermi a si. Cu hmun ah, cu hmun ah, van sunparnak hi ka leng ve lai. Lei taksa thuam hlawt vial in van thuam cu i hruk i cu hmun ah lunglawm in ka leng ve lai. Kan nunnak lungfahnak beidon harsatnak ka ton caan ni ah khin maw hnemtu van ka hal. Leiram ah hna ngam tein dinhmun ka hmu lo. Zungzal hmun ka ca i Bawipa serram ka ngah. Cu hmun ah, aw, cu hmun ah, van sunparnak hi ka leng ve lai. Lei taksa thuam hlawt vial in van thuam cu i hruk i cu hmun ah lunglawm in ka leng ve lai. Bawi Jesuh nih ka ca i a sermi ram ah cun a tlanh cia nih hla an rem a thiang tiin chun le zan na um ti lo sunparnak ram ah cun vawlei ram hi chuahtak in cu hmun len ve ka duh. Cu hmun ah, aw, cu hmun ah, van sunparnak hi ka leng ve lai. Lei taksa thuam hlawt vial in van thuam cu i hruk i cu hmun ah lunglawm in ka leng ve lai. Nitinte cu ram ngai in ka ṭap, ka ṭap tawn. Phak ve ka duh kal hmasa na lawmi lennak hmun. Cu ram ah ngaihchiat lungfah ṭahnak a um ti lo. Van taksa he lunglawm in kei zong ka leng ve lai. Cu hmun ah, cu hmun ah, van sunparnak hi ka leng ve lai. Lei taksa thuam hlawt vial in van thuam cu i hruk i cu hmun ah lunglawm in ka leng ve lai. Cu hmun ah lunglawm in ka leng ve lai. Atu caan ahcun Myanmar ram i a tlingmi zatlang honchonak kong kan ngaihnak caan a si ta rih lai. A ṭialtu Bishop Raymond Sumlut Kam. Rampi sernak ah bupi i telvenak dal timi ram pumpi meeting ah ram pumpi Kruna Nazaka Bamu Bishop Raymond Sumlut Kam a chimmi cu Integral Human Development a tlingmi zatlang honchonak kong a tawinak in kan langhter lai. Honchonak le honchonak tuah tikah nangmah, amah, keimah timi mi pathum kutsih in ṭuan lawngah teinak hmuh a si lai. Nun khuasaknak caah ngeih lo awk a ṭha lomi basic need timi hi mikip nih ngeih a si. Pakhatnak ah ngandamnak physical need, pahnihnak ah pum le thinlung body and mind le pathumnak cu thlarau khahnak fullness of light spirit an si. Vawlei ah hin harsatnak, sifahnak a phunphun a um bantukin Myanmar ram zong cu sifak bik ram pahnihnak ah chiah kan si. Vawleicung minung tam uak nih harnak kan ton caah hunchonak cu a herh. Pope Francis nih minung harnak kan tonmi cu ral ruangah a si tiah a chim. Bupi cawnpiaknak chungah minung hunchonak tiah kan ti tikah nunnak ngeimi vialte zatlang nunphung, hunchonak, ramkhel, nunphung, minung pakhat cio he aa pehtlaimi le thinlung he aa pehtlaimi thlarau lei hna an i tel dih. Phundang in kan chim ahcun bupi nih a ṭuan liomi honchonak cu integral human development a tlingmi zatlang minung honchonak a si. Minung an rum, an rum tikah an i porhlaw, an ruam a kai asiloah an i uah. Cu rumnak in lilennak a phunphun a chuak i lungthin i sum khawh lo ruangah rumnak nih mah cungah harnak a phakter. Bupi nih cun mi vialte tlamtlingmi honchonak kha tha a pek. Integral Human Development timi cu Catholic Social Teaching, Catholic zatlang nunphung cawnpiaknak in aa thawkmi a si. Pope Leo Taṭhin nih a rak thawk. Catholic zatlang cawnpiaknak ningin chan pehzulh in Pope hna nih tlamtlingmi honchonak kha an tuah cio. Honchonak an tuah tikah minung in zoh loin upadi muarah lawngin an zoh. Honchonak kha an ṭhen i an ṭuan. Bu dang he zong kutsih in kan ṭuan lawngah kannih cu tlamtling a hungchomi kan si lai. Kan pum, kan lungthin, kan thlarau tiah aa tel dih lai. Miphun kip, biaknak phunkip, a dot phunkip in Integral Human Development kan si lai tiah Bishop Raymond Sumlut Kam nih a langhter. A ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Israel mi hna thetse ram car ah Moses nih a rak hruai lio hna khan Surram car chung ah ni thum an kal i ti zeihmanh an hmu lo. Zerkha hmun an phan ti dawk kha ṭung lo, zeidah kan tin lai tiah an zai. Moses cu Bawipa sinah thla a cam, cerhti thiannak caah. Awlokchong vansang kan ton caan le ṭah ai hram in lungre thei caan ah Israel mi bupi bangin vuivai len hlah u sih. Bawipa nih a kan kammi Kanaan ram nuam kan phak hlan cu hawi dawt hna. Lungkhat bu in thla cam hna u sih. Bawipa Pathian hmai ah. Sin ram car chung ah Israel mi hna Moses le Aaron cungah an zai. Izipt ram ah khan sabil hram ṭhu in kan duh tawk rawl kan ei. Hi ram car ah hin rawl ṭam ti hal in thi ding ah na kan chuahpi an ti. Nunhlun ram Izipt sabil ngai in maw kan vuivai ṭhan tawn hna. Awlokchong vansang. Baibal cahlun hnulei tuanbia le sullam fianternak timi kong he pehtlai in Samuel tuanbia kong Baibal pakhatnak le pahnihnak cazual, cauk ṭialcam, Samuel tuanbia kong tuanbia cauk kha BC 930 in 517 ah an rak ṭialmi a si tiah ruahdamh a si. Caṭialtu Samuel kong tuanbia ṭialtu hi theih a si lo. Hi cauk kha mit in a hmutu tette pakhat nih a rak ṭialmi a si lo. Hnu deuh caan ahcun pakhatnak a tammi a hrampi hna in an rak ṭialmi cauk a si. Cu a si caah a konglam hna ah aa ralchannak hna a um kha kan hmuh. Samuel kutkhat ngan pasarih a hme 33 ningin Filistin miphun hna an rak teinak kong kha a ṭial nain Samuel kutkhat a ngan pakua a hme pakhat in paruk ahcun Filistin miphun hna kut chungin khamh dingah siangpahrang kha a rauh hlan ah an chiahnak kong kan hmuh. Samuel kutkhat a ngan pakua a hme 16 ningin siangpahrang peknak cu miphunpi kha khamh dingin Pathian khuakhannak a si. Sihmanhsehlaw siangpahrang hau loin a khamh khawh. Samuel kutkhat a ngan pahra a hme 18 in 19, 24 chung. Bawipa Pathian cu Saul kha a rak alnak cu phungning a si lomi pekchanhnak ruangah siseh, Samuel kutkhat a ngan 33 a hme pariat in 15, ral hna kha a dihlak in thianh dih dingah a rak tlolh caah siseh, Samuel kutkhat a ngan 15 a hme pahra in 26 a si. Sihmanhsehlaw a thih tiangah siangpahrang a si ko rih kha kan hmuh. Samuel kutkhat a ngan pakhat a hme paruk in pahra. Samuel kutkhat a ngan 16 a hme 14 in 23 ningin David cu Saul i siangpahrang inn ah conglawmh ding le Saul i hriamnam a phurtu a si. Asinain Goliath kha a thah hnuah Saul nih David cu a hngal lo kha Samuel kutkhat a ngan 17 a hme 55 in 58 ah kan hmuh. Hi aa ralchanmi konglam hna nih caṭialtu cu a hrampi pakhatnak tam in a rak hmanmi a si tiah kan hmuh. Hi a cangmi thil hna cu ṭha tein an cinken ṭhan caan ah an hmurka in an chim cio. Hnu deuh ah roca an ṭial tikah cu hmurka in an kilvennak cungah hrambunh in a si caah aa dannak hna le aa khah lonak hna kan hmuhnak a si. Fimthiam cheukhat hna nih hi cauk cu Jele i aa khat lomi a hrampi pahnih kha hram a bunhmi a si. Joshua siangpahrang hlan ah hi cauk kha an ṭial i hnu deuh ah tlawmpal te thlennak hna an tuah tiah an ruahdamh cio. Pathumnak, Baibal cauk i hnulei tuanbia. Samuel cu Israel miphun hna i a hnu bik biaceihtu bawi a si i Israel hruaitu hna lakah a biapi bik pakhat a si. Filistin miphun hna he hmaiton in an i tuk tikah poipang hna kha an fianter i Israel miphun 12 kha a khawm khotu hruaitu a si. Hi cauk kha Samuel tiah a min pek a si. Amah pumpak a biapi lo. Hlanlio Hebru cazual hna ah hi cazual pahnih hna hi ukkhat te sinak in kan hmuh. Greek Baibal cauk kha a letmi thawk in uk hnih ah ṭhen in a khumhmi a si. Zeitindah Israel miphun hna nih Filistin miphun hna kuttang ah harnak an rak tonnak le miphunpi kha a rak herhmi siangpahrang pakhat kha zeitindah Samuel nih a rak thimnak kong a langhter. Hmasabik siangpahrang a simi Saul nih tuah awk ṭuanvo hna kha a tlolh caah David nih rawl in a rak uk hna. Zeitindah David nih Israel miphun ral hna kha a tei hna i huham a ṭhawngmi ram sinak kha a rak dirh timi kong hna aa tel. Palinak, Baibal cauk i biapi bik ah a cawnpiakmi. Hi cauk pahnih tein miphunpi cungah uk awkah chiahmi hruaitu hna le zeitindah Pathian nih a pehtlaih hnanak kong aa tel. Hruaitu pakhat cio cu ṭuanvo tlam an rak tlin bangin chanbaunak zong a rak um ve. Eli cu Hannah kha Pathian thluachuah vanluh hna kha a rak chimh nain a fapa pahnih chimhhrin awk a rak tlolh. Samuel kutkhat a ngan pahnih a hme pakul in 21, a ngan pathum a hme pahra in 14. Saul cu Thiang Thlarau ṭhawnnak in Ammon miphun a rak tei hna nain Pathian nawlpekmi zulh awk kha a rak tlolh. Samuel kutkhat a ngan 11 a hme paruk in 11, a ngan 15 a hme 18 in 19. A cung i a cangmi thil hna ningin Pathian a rianhmi hna si ahcun chanbaunak, riantlolhnak hna a rak um nain Pathian tinhnak kha teinak an hmuhter. David siangpahrang cu thil ti khawhnak tling he Israel ram kha a rak dirh khawh bantukin Pathian zong nih Messiah hmangin hmailei ah a pennak kha a ser te lai tiah an zumh. Israel mi tuanbia thluangthluan ah Pathian cu a miphun hna kongkau ah leklek ngaiin a lut i Messiah zong nih Bawipa Pathian i khuakhan lairelnak cungah biapi bik a rak si. Hi cauk hna ningin profet hna le Pathian hna karlak ah pumpak in pehtlaihnak a umnak kong kan hmuh. Samuel kuatkhat a ngan pathum a hme paruk in pariat. Saul le David cu Samuel thawngin Pathian nawlpeknak kha an rak hmuh. Siangpahrang hna cu profet hna kha Pathian i a min ah hna an rak tlakpi. Lairam man dawt ruangah maw haw le nam he fei putin rak do tawn hna maw? An rak lennak kan ram cu pen hna ngakṭah sal bangin aw tho cang kan Lairam ca Lairam na daw maw? Lairam kan in siang lo Lairam kan in siang lo Lairam kan in siang lo sifah ing dingah na nu dawtnak a thlum bang na semnak ram cu daw tuah na ram cu daw ve cang tiah zai hla in kan sawm. Aw Laimi hna, tho tuah u, tho tuah u, nan rian i ot cang u. Nan caan ṭha an liam sual lai, a caan nih mi a ngang lo. An rak lennak kan ram cu pen hna ngakṭah sal bangin aw tho cang kan Lairam ca Lairam na daw maw? Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.